Хакасиядағы чайаачылар туразы алнында мындағ кӧп кізі хаҷан даа чыылыспаан. Мында кӱн чахайағы ӧменің хыстары теелбек салғаннар, хакас сарыны ибіркі чирге чайылған. Лениннің орамазынҷа пурунғы тонанҷыхтығ абахайларнаң холтыхтазып алып, орыс чонның саблығ поэті Александр Пушкин ӧӧн позынаң пастап чӧрген. Аның тӧреен кӱнінде, 6 июньда, чайаачылар туразы литература хараазын иртірген. Пу ӱзінҷі чӧрім. Пасталған ол 2016 чылда. Пӱӱл аны иртірерге чахсы хабастылар республикадағы культура туразы, театрлар паза библиотекалар. Пу литература хараазы пістің традицияларға кір партыр уже. Пӱӱлгі хараа ӱзінҷізін иртірілче. Иң пастағы хараа піди чайаачылар туразы алнынҷа иртіргеннер, улуғ полбаан ол хараа. Пылтыр Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң библиотека наа корпус азыл парғанда, анда иртіргебіс прайзы хада. Пӱӱл тізең пеер пазох айлан килдібіс, традиция кір парған ниме, анаң андар тоғын ползын, анаң андар тиліділзін, аалҷылар кӧп арах чыып турыбыс мында. Харахтаң кенек чонның библиотеказы чайаачылар туразы істінде орын тапхан. Хынған кізі Брайль шрифтінең пазылған кинделерні тутхылап кӧрген, тыңнаҷаң книгаларнаң, аймах тиріглернең танысхан. Хости залда чиит авторларның пірсі, кенек хыс Светлана Акатова викторина иртірген. Хығырған кизек Пушкиннің хайдағ произведениезінең алылғанын чоохтап пирерге кирексеен. Тасхар поэттің саблығ кибелістері, аның сӧстеріне пазылған сарыннар чӱрекке теерте толдырылғаннар. Оларны истерге чайаачылар туразы хыринҷа олаңай ирт париған пу чӧрімнеңер испеен, пілбеен чон тохтабас турған. Оларны ӧтертірге мында аймах оңдайлар кӧріл парған.